nero mugabano Kisi County lakini je na mwakerete kura chirichia ita lakini akarona arigereria ngaikaransa no muntu utagete kwenda iguru omuntu utagete kwenda iguru no gecho muntu nsa ono mugisange na gwanchira seri tara Yesu asenge njo utagete kwenda iguru egia kabere obuka wono utagete koteba ngasenge njo nde tutamu ono no nde tutamu ga egia katatu omo muroyo esenge nchiyo wateba ngana mwanje nebinta akori nabona mabere otetwanywete ngaki ya muyi rera mabere naro abana bakwerwa yakegende giyo kaigo na inje nando moruru mware gwancha abana bane banywa mabere na Simba gendere egia gatatu chipara ndebo songo nganyora ebiragita bigwete binge ngakuminga nonye nare kubu mugabana birengererie bibia Simba biro binacha kubikira chagabire tabya tata bigokonye nemere megenderere asega asieyo nande karonkonya kurigereria social media nkanyora mugabana uyo tari korara ndoigwana ine barai moriko marabotu kogonya gonchoka na chipara kogo sabera na nyari bari ocha tata motare no bibega kwa romo muroyo nere oyo minto nere motare chipara ringeche kwa onchoka na romo machoge kwa chiro basi tambuka nyari bari haki ya Mungu tiganda ababori Simba Arati injena na achira Hon.Apoko chira na de kene kere tigarete gaki bono aye bono boete ngana de koire ke pindi gya kabe ko irare ke pindi gya kabe taribo emiake ya bwate nga ya guchekera kuri ubugabana mware bwancha mangana yande mutige totigenda amwe mutotigande oyo nere bweko gocha kubori o president nandaire mutige status control ambarengeri mugisange ya kwa ile genteke nana ibe kora iro president nyasaye bwanja ni abenaito